kendi edebiyatını ögrenmek, kendi tarihını bilmek istedi, tatar Rusiyadan ayrılmaq istey, deye qarşısına çıqıldı. Tatar bir buçuq asırdan beri mahkümiyetler, uquqsızlıqlar, yoqsullıqlar, mahrumiyetler içinde, esaretler, zulümler, tahrikler, işkenceler altında tutulğan alda kendisine terettüp eden bütün vataniy borclarını ifa etti. Umum vatandaşları ile hoş keçindi. Er keske, er kesni, er milletniñ uquqına, şahsına ürmet etti, faqat kendisi iç ürmet körmedi. Rusiyeniñ er tarafına tatar ögey evlât tanıldı. Ve devam ete. Soñ de her millete hürriyet, artıq fevral inqilâbından soñ her milletke hürriyet, her millet bundan böyle kendisini kendi idare etecek, her milletniñ haqqı tanılacaq, her milletniñ uquqına riayet etilecek, işte, tatar dahi bir millet, em de tarihi şanlı, ananeleri parlaq, yaşamaq istidadı müsbet olan bir millet olduğundan el ve ayaqlarındaki zıncırlerni, dil ve ağzındaki kilitleri silkinerek qırdı ve, Men de barım, men de yaşamaya haqqım bar, beni de tanıñız, menim de mevcudiyetim tanılsın, menim varlığıma, uquqıma da ürmet etilsin, diye hayqıra. Asan Sabri Ayvazov. Onlarnen böyle mahallerde. O zaman bunı oquy ediler. O zaman bu oqucılar, Millet oqucıları, Terciman oqucıları, işte, bunnen terbiye köre ediler. Bunnen terbiye, mına bular. Nariman oca, mına, diñledim ve tüşündim da, epimiz de tüşünemiz. Yüz yıl keçti, dedik, bu maqaleni yañı basarmız, tübüne 17 sene yazmamız, kimse añlamaz, sıradılar mektüp yazmağa, yazmaz. Yazmaz mektüpni. Ne içün? Ne içün biz yüz yıldan soñ yine öyle aldamız? Çünki mın soñki fikirni, soñki, yani biz zıncırlarnı köterip attıq. Men barım dedik, bugün biz men barım dep olamaymız. Daa demeymiz. Daa demeymiz. Ne zaman, qaçan biz bu men barım dep zıncırlarımıznı köterip atarmız, o zaman o bizge kelir. Kimse bir vaqıt bir milletni acımacağın tarih bizge köstere. Mına şimdi Holokostanı köstereler, e? Biz yeudey degilmiz, baqamız, kerçekten aytqanda, yazıq. Çoq yazıq bu milletni dep olamaymız, işte o qadar. Biz de özümizni bir kimselerge böyle allarğa qaldırdıq desek, çetten baqıp kimse acımaycaq, çünki öyle, işte öyle yaratılğandır da insan, bilmeyim, acımağa bilmeymiz. Ne zaman öz millet özüni men barım dese, bugün de biz bunı aytıp olsaq da, zıncırlarımızı köterip atsaq, o zaman bir şey qazanacaqmız. Maqsadımız da bugün sizlerni, yaşlarnı bu yerge toplap, bunı añlatmağa. Teessüf ki, bizler, Nariman oca, İsmet beyler de başqa bir nesilmiz. Biz tek bularnı aytıp yetiştirip olacaq, yetiştirecemiz sizlerge. Amma men barım decekler siziñ yanıñızda, biz de. Siz aytacañız, biz de decemiz, e. Aks alda ne qadar bekleyik, qaçan bizlerge soqaqlarımızğa ad berecekler, bilmem nelerni. Yoq. Amma daa bir şey, bugünki künde deputatlarımız bar, bu işni deputat yapmaq kerek, e, siyasetçiler yapmaq kerek, e, deymiz. Biz neni özümizni nenen tınçlandıramız çoqsumız, milletimiz? Deputatlarımız bar, siyasetçiler bar, onı bir kimse yapacaq, onı yapmaq ne içün anda biz onı sayladıq deymiz da. Onıñ içün da, o deputatlar da endi unuttılar ne içün deputatlar. Çünki olar başqa nesilniñ balaları da. Şu sebepten maqsat şimdi sizle beraberlikte toplaşamız da, men barım demege, bu duyğunı içimizge aşlamağa ögrenmek kerekmiz. Men öyle dep belleyim. Soñ, soñ, inşallah, edebiyatçılarnen da beraber olğanıñız sizlerniñ siyasetçileriñiz, siyasetçilerniñ, yaqında Erdoğannı körgendirsiz, bilmem, baqtıñızmı, yoqmı, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem doğğan, doğuv haftasında bir çıqış yaptı. Bu adam şiirler oquy, bu adam hadislerni, bu adam surelerni böyle ezberden. Yani bu adam, Erdoğan, Türkiyeniñ başında turğan, o adam milletiniñ maneviyatını bile ki, milletiniñ negizini bile ki, bugün tahminnen yedi yıl içinde Türkiye. devlet, dünyanıñ eñ ileri ketken devletleriniñ sırasına qoyıp becerdi, bunı becerdi. Demek ki, yalnız siyasetçilerniñ işi degil, biz, filologlar, siyasetçilerge yardım olacaqmız, siyasetçiler de añlaycaqlar, filologlarsız yaşap olmaycaqlar, yani maqsatqa yetişmeycekmiz. Şaşa, zaten milletçi, mına bu milletçilik, er bir satırında. Ola, ol, amma, şimdi Eldar oca dedi, mına maqsat, mına negizi dedi fikirniñ, e? Amma on adam yetişmey, on adam men barım degeninden millet bar olmay. 100%, 99% men barım desek, o zaman biz Amma şans bar, artıq şans bar. Bar, şübesiz. Tek onı elbette sistemli yapmaq kerek. Bütün işlerni sistemli yapmaq. Bu araştırmalarnı da sistemli yapmaq. Men şimdi baqam, ğaliba bir adam yoq oğraşqan repressiyalarnen. Rustem Hayri bar. Bitti. Bitti. Yani er şeyni sistemli yapmaq. Başından başlaysıñ bir plan boyunca ve noqtalaysıñ soñuna. Asan bey. Sayğılı cemaat, şahsen menim içün er bir bizim böyle toplaşuvımız bir şok kibi. Çünki şu adamların misalinden ögrenemiz, o qadarlı közüni bir qurban ettikleri, şimdi bugünlerde böyle bir misallerimiz yoqtur ğaliba. Oların qurban, qurbanlıq ettigi bir etkenleri, oların canını feda etkenleri bizler içün bir de bir stimul. Endi buların qurbanına baqqanda biz yerimizni, alımıznı doğru añlayıq. Er şey yerine tura başlarımızda. Biz şimdi kimerde mümkün ola, raat kezemiz soqaq boyu, öz fikirlerimiz, dertlerimiz bar. Lâkin böyle toplaşuvlar olğan soñ, endi raat degil, yalnız raatsızlıq olur, ne gece, ne başqa vaqıt. İşte, bu kibi toplaşuvlarnı pek faydalı sayayım ve, işte, ebet, bu binanıñ bir sıñırı bar, adamların çoqluğına qadar, lâkin bugün bu, biz endi bu sıñırğa keldik, yaqlaştıq. Bu pek güzel bir, pek hayırlı bir şey. Biz bu odanı, bu közni toldurdıq seyircilernen. Demek, ilerimizde, inşallah, onlarca, onlarca diñleyecek bizlerni, bu misallerni, bu tarihlerni oquyacaq, ögrenecek yaşlarımız olur ve ümüt eterik ki, şahsen men inanam, böyle kibi yaşlar soñ milletniñ ögünde olacaqlar, inşallah. Bütün ümüt, bütün ümüt işte olarda. Men bir izah bermege isteyim. Aslı da üç yıl evelsi bir camide ilk sefer yaşlar tarafından böyle bir dua merasimi, añuv merasimi teşkil etilgende, men ruhtan uçuştım, nas, o vaqıt pek kederlengen edim, çünki o tedbirge yigirmimi, eñ çoq otuzmı genç kelgen edi. Ve bugün kerçekten de sizge aytam, mına, açıqtan-açıq, men bugün qorqtım ki, mına bu künge kene de kerekli diqqat berilmeycek, bu oda boş qalacağından. Pek raatsızlıq böyle duydım ve kerçekten de bu quvançlı bir şey, Asan qayd etti, demek, bu oda artıq toldı, demek ki, inşallah, men ümüt etsem, ileride ep tolacaq, ep Böyle tolacaq. çıqışlar olğan soñ, elbet, geri qaytacaqlar, geri diñleycekler. İnşallah. Daa bu talebeler odanı toldurğanı bir, eki saatten soñ, eki buçuq saatten soñ bu masa tolu olğanı, misal içün, men içün bu, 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 er kes öz işinen qaytmadı. Çünki kerçekten de dert, dert bar. Bunıñ pek büyük birleştirici küçü bar. Büyük birleştirici. Çünki bunıñ yanında bütün bazı siyasetçiler de, siyasiy şu ayatta olğan bu öz menfaatını tüşünmek ya da böyle kibi şeyler elbette üçünci, dörtünci, onuncu planğa tüşe. Öyle olmaq kerek. Yani bular birlikke çağıralar ve eñ üst birlikke, yani bir fikirge degil de, bir ğayege, bir eñ üst ğayege, ep, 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 ep yükselmege, yükselmege. Daa bir meraqlı şey, baqıñız, bar bular, mına bu eñ müim, bar bu. Kitaplar bar. Abhalil bar, Asan Sabri Ayvazovnıñ, bilmeyim daa nasıl, daa, daa güzel yazılırmı, bar bu şeyler, bizde bar. Yalıñız onı böyle sistemli işnen er bir adamğa, er bir ailege, er bir talebege yetkizmek kerek. O zaman, bilmeyim, belki de biz dünyada eñ böyle milletsever, eñ böyle halq olurmız. Asılda olmalımız. Çünki biz kibi, biz kibi. Samodostatoçnıy sözüni tapıp olamaymız. Eñ güzel olmaq maqsat degil. Eñ maqsat büyük men bilsem samodostatoçnıy bir millet olmaq. Eñ güzel olmaq. Men, men pek ister edim, eñ milletsever, baq, Türkiye, futbol olsun, şey olsun, medeniyet olsun, siyaset olsun, doğrumı, Fransiya olsun, er kes öyle bir sadıq, öyle, doğrumı, bizde tilden başlap yoqtır bu şey, yoq. Ğururlanmaq, iftihar etmek. Bularnen iftihar etmek. Nasıl? Men iftihar etem bularnen. Sağ olsun deyim, Allahım, bizge böyle liderlerni bağışladı. Milletniñ başında böyle adamlar olsa. Böyle adamlar da inşallah layıqtırmız. Gasprinskiyniñ çıqarğan adamı. Çoq güzel haberler yaqında, soñki yani dünyada yaptı bu Gasprinskiy ve Terciman aqqında. Dedi ki, mına 20 yıldan beri mındamız, amma daa Tercimanı, Tercimanı tollap, bütün içine olğan şeyler basılmadı, dey. Gasprinskiy bütün türk dünyasını qoştırdı, çaptırdı, istese anda çaptırdı, istese mında çaptırdı. Bu teessüf ki, amma bunıñ yanında bir, bir optimizm de bar. Nasıl optimizm? Soñki vaqıtqace bizde Gasprinskiyden, men mahsus ögrendim bu meseleni, yoq edi. Fikret ağa bağışlağan edi, amma mikrofilm edi, çalışmaqnıñ imkânı yoq edi. Kimse çalışamay edi. Onı çalışacaq bir alğa ketirmek içün qaç on biñ dollar istegen ediler Kiyevde. Yani bizde terciman yoq edi, qaydan onı oqucaq. Şimdi mesele nasıl çezildi? Türkiyede bar, amma insanlar pek de aşıqmaylar onı bermege. Añlaysıñızmı? Bir yerde daa bar, anda deyler 30 biñ dollar. Dostluq yoq, türklük yoq, para bar. Mına böyle qaç yıl devam etti. Şimdi soñ, bir yıl evel kele Gasprinskiyge, kene de qaç yıldan beri qatnağan bir adam Sankt-Peterburgdan, dedi, ne oldı da anda, ne, şu nasıl mesele? Oña añlatalı, işte böyle, men yardım eteyim. Yardım eteyim, dey. Soñ ögrene meseleni, bara anda ve telefonlaşıp da er bir sannı, barmı, yoqmı, er şeyni ögreneler de, adam qaç biñ dollar öz cebinden, men bilmeyim, on, on biñ dollar öz cebinden bere de, ve oktâbr ayında, bilesiñiz, prezentatsiyası oldı, tsifrovom vide ketirdi, berdi. Qaç kapik bile aytmadı. Amma tek Korpus Miranıñ 4000 dolları oldı. Daa ne qadar özünden de qoştı. Yani böyle adamlar, böyle biznesmenler peyda olıp başlay. Renan, ğaliba, Abibullayev nedir adı. Böyle adamlar endi, endi bizde bar. Podşivkası bar. Atta onı şimdi podşivka yapmaq isteyler. Yılme-yıl er bir sanını böyle şeyde yapıp da, em elektron versiyasından isteseñ oqu, em de mına böyle versiyadan oqu. Mına bu, mında deñişme bar. Amma yapmağanımız şeyler bizde pek çoq. Tercimannıñ 130 yıllığı.